Chose, on prend la compresse alcoolisée, on désinfecte. هكذا مزيان مزيان مزيان. L'opérateur, bien sûr, خصو يكون داير des gants. Donc le kit كيتكون من الابره اللي كتدق هنا، المحلول، هاد la pipette اللي كنجرو بها الدم، ديك la petite gouttelette اللي غادا تحط، et le test lui-même. Donc اول مساله نحيدو هادي، نديبوشونيوها، كتضرب، كنديرو une petite بحال un petit massage بحال هكا باش يخرج لنا la goutte rapidement. Un petit massage ونعصرو. بنتي ما فيهاش الدم. وكنجرو بهذيك la pipette القطيره ديال الدم. Voilà. Après, on remet الصباع. هاد la goutte كنمشيو le test فيه S, une goutte de sang، فيه واحد C هي الخط ديال contrôle، خصو يكون ديما normalement يطلع لينا ديما positif، ديما احمر. وكاين هنا IgG و IgM، من بعد غادي نشرح لكم. Donc كنقبطوا هاد la goutte de sang في هاد la case. من بعد on prend هاد المحلول اولا le réactif, on l'ouvre وتنديرو deux gouttes, 1, 2. Donc une goutte ديال le sang et deux gouttes de réactif. هنا العمليه سالات. Donc qu'est-ce qu'on fait? On va attendre la lecture. ما نبقاوش حاضينو، on doit attendre 10 minutes. C'est pour ça qu'il s'appelle test rapide, c'est en 10 minutes. Donc est détecté، ها هي، new coronavirus pneumonia diagnosis, le Covid-19. C'est pour des dépistage fiable du nouveau corona pneumonia Covid-19. Il a une précision ou ce qu'on appelle l'efficience des IgG à 98,6% et les IgM à 92,9%. Donc c'est un test qui est lu en 10 minutes et on n'a pas besoin d'attendre les résultats من Pasteur ولا l'INH pendant 5 heures, 6 heures. C'est très efficace comme produit. هنايا في IgG ni هنايا في IgM, ça veut dire que le test est négatif. ركزوا معايا. هاد le C ديما خصو يكون contrôle. الا كان IgG, IgM, immunoglobuline G, immunoglobuline M ما كاين فيهم حتى شي خط، ça veut dire que le test est négatif. الا طلع الخط هنا ديال les immunoglobulines G او الخط اللي مقابل مع هاد IgG, ça veut dire que هادو c'est des anticorps anciens اللي عندك، يعني contracté la maladie وبقاو وبريتي وبقاو لك غير la trace. هذا هو معنى ديال IgG. الا لقيتي IgM بوحدها, toujours avec le contrôle, ça veut dire que c'est une maladie nouvelle. Les immunoglobulines M حيت هما اول immunoglobulines anticorps كيطلعوا كيبينوا بان la maladie, elle est active. الا طلعوا بجوج, ça veut dire que la maladie aussi est active, mais ماشي جديده. Ça veut dire que elle a il y a une évolution اللي les IgM, la courbe ديالهم هي الاولى تطلع، عاد باش كيطلعوا les IgM وكيكونوا في la phase active فيهم جوج طالعين. Donc كان IgM راه maladie active، كان IgM IgG راه maladie active، ما كانوش بجوج راه c'est négatif، ما كانش هاد الخط C راه le test, il est défectueux, faut le refaire. Donc هاد الخط ضروري خصو يكون، وغادي نراقبو حنا هاد جوج الخطوطه من دابا 10 دقائق باش نشوفو est-ce que le test négatif ou positif.